Sisiapken HP-ta, sisiapken pustakata, sisiapken pusuhta untuk mengikuti PA online-ta. Jadi sebelum kita masuk ku bas PA-ta, rende kita lebe segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Kita bersatu dalam doa. Bapa, kami bersyukur, Tuhan, terima kasih buat hari ini. Tuhan masih menyertai kami, berikan kami kekuatan yang baru. Sampai pada saat malam hari ini, Tuhan Yesus, Tuhan masih memberkati kami. Terima kasih, Bapa, kalau sebentar kami memulai PA kami, Tuhan berkati dari awal, pertengahan hingga akhirnya. Biarlah kemuliaan Tuhan mengalir bagi setiap kami. Terima kasih, Bapa yang baik, terpuji nama-Mu, hanya dalam nama Yesus kami berdoa bersyukur. Amin. Tema PA-ta sendah, Njayo reh Gegehna, natsna ibuat bas Epesus 4 ayat 13 seh 16. Jadi, sope langa kita seh ku bas Kata Dibata, rende kita lebe hati percaya. Saat ku tak melihat jalan-Mu, saat ku tak melihat sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, kentisik nari ialoken kami me KataNdu, pasu-pasulah kami alu Kesah Si Badia, gelah kerna KataNdu kari banci ialoken kami, ras ipakeken kami pe bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina teman-teman Permata, i ja pe kita ringan, seh ka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata i bas PA-nta tanggal 12 Juli sampai dengan 18 Juli 2020, alu tema Njayo Reh Gegehna, janah bahan Alkitabta atau nats PA-ta ibuat i bas kitab Epesus 4 ayat 13 seh 16. Bagenda nina Kata Dibata, Epesus 4 ayat 13 seh 16. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak, tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita, jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus, Ia kap takal janah ku Ia me kerina kula e irakut, kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat kurat si lit i bas ringring e. Sekali nari temata Njayo Reh Gegehna. Kekelengen ni Tuhan, teman-teman Permata kerina, temata sekali enda berkaiten ras GBKP Njayo i bas tanggal 23 Juli tahun 1941 seh ku bas tanggal 23 Juli tahun 2020. Alu bage, makana GBKP enggo 79 tahun dekahna njayo. Njayo i bas bahasa Indonesia ikataken mandiri. Erti njayo ntah pe mandiri berarti tidak bergantung kepada orang lain. Dalam erti, ia enggo mampu mengelola baik, katakenlah, dana, baik daya, bage pe teologi, dalam erti i bas kita erkiniteken man Dibata. Epesus 4 ayat 13 seh 16 berbicara tentang kedewasaan. Dewasa apakah ditentukan oleh umur? Adina misalna kedewasaan itentuken oleh umur, berarti ertuana jelma e erdewasana ia. Tapi melik ka nge bulang-bulang pe cengeng. Bage misalna, lit kang pe enggo nande-nande, seh kal cengengna. Lit kang anak-anak umur 3 tahun, sikataken, "Ih, dewasa kal ade e," ninta ka misalna. Berarti anak-anak umur 3 tahun pe enggo lit dewasa. Lit ka bulang-bulang, "Ih, bagi anak-anak kal bulang ah," ningen ka misalna. Berarti kedewasaan bukan diukur dari umur, tapi kedewasaan diukur dari uga cara berpikirna, uga cara pandangna, ras uga ia mampu mengelola emosina. Maka em si isingetken Paulus nandangi perpulungen Epesus, ikatakenna ndai i bas ayat 13. Bagenda nina Paulus, "Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e." Maksud Paulus i jenda, maka adina kalak dewasa i bas Kristus, berarti ia mampu mempertahanken kinitekenna. Jadi keteladanen i je, anak-anak Permata, ku ja pe ia ringan, dia mampu menjadi contoh. Ia labo bagi bunglon atau bahasa Karona bindoran. Tendu uga bindoran. Adi Nabi Ndoran i ja meratah, meratah ia. Adina Mbiring misalna inganna ringan, Mbiring ka ia, ai ka adi Bindoran. Adina ikataken Permata, apakah harus seperti Bindoran? Ai la. Sebab adina jadi Bindoran kita enggo mberat. Uga jelma je bagi kita. Misalna, reh aku lit i je misalna kalak landek-landek, adina Bindoran misalna, landek-landek ka ku je. Adi lit je kalak mabuk-mabuk, ai ikut ka ku je mabuk. Adi lit ka i jah kalak ertuak misalna judi tuak, e ka pe aku ikut ka aku erjudi tuak. Adi lit ka, pokokna uga je jelma si nteremna bage kita. Adina bage la konsisten gelarna i bas mempertahanken karakter atau kepribadianta selaku anak Permata. E maka kita harus mempertahanken uga kin dirinta. Adina misalna aku kalak Kristen si tek man Tuhan, kueteh mehuli, uga kenca je jelma la ulina, aku tetap mehuli. Bage ya. E maka si selanjutna kataken Paulus, alu bage lanai kita bali ras anak-anak iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak si penipu. Adi anak-anak mudah terpengaruh. Misalna ya, adi lit anak-anak kelas 1 SD, kelas 2 SD, kari taruhken nakan biang ya, nina bapana misalna bana, ai taruhkenna. Pokokna murah kal dipengaruhi, ras ia mbiar denga man si nuruh ia. E maka uga nina si nuruh ia, bage ilakokenna. Tapi adina kalak dewasa bagi kita la, Permata, memang terkataken, bage kaken. Kari lampas mulih nina bapana, atena perateina, bage. E maka adina enggo dewasa dalam erti 17 tahun ku datas, biasana jelma si bage lo tanggung-tanggungna. E maka meseraken man katanken. 2 tambah 2, 4 pe ningen, 5 atena, 5 nina bage, bage mperkangna. Adina enggo ia misalna dewasa, lanai bagi anak-anak, berarti dia paham dan dia tahu mana benar, mana salah. Uga pe misalna si mempengaruhi ia, dia tidak akan terpengaruh oleh lingkungan. Dah kam kita enda, buen enda terbentuk oleh lingkungan. Engkai maka bage? Adina misalna aku gelgel kalak bujur, tapi adina teremen je temanku pinangko, aku pe jadi pinangko. Oke. Aku tutus sekolah, tapi erkiteken teremen je temanku cabut, aku pe ikut cabut. Aku situhuna rajin belajar, tapi erkiteken je teremen kalak si nyontek-nyontek si kalak perkisat, aku pe lanai merhat erlajar. Bage ikataken bagi danak-danak, dia tidak konsisten dalam erti iman gua akapndu kira-kira. Adina dalam erti iman, kai pe godaan man banta. Misalna, lit si ngerayu kita, pindah agama kam dek ya, ganteng ka dilaki ya, diberu kita misalna. Oh, daripada agama pangen abang enda teta misalna. Adina lit ka dilaki, dilaki si murahna pengaruh, terpengaruh bage. Adina dilaki, mejile ka diberu e, iya, mis katakenna, jangankan langit neke, lawit pun kuseberangi neke. Melo tuhu pala pakai kapal, lang erdalan minter gedap, mungkin saja, ya, gelarna pe ngerayu, me bage. Bage-bage me kira-kira mempertahankan iman. Jadi kita tidak terpengaruh dengan goda-godaan kai pe, ya. Aku tetap percaya kepada Kristus. Satu-satunya jalan keselamatan hanya Kristus. E maka selanjutna i bas ayat seterusna. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus, iakap takal. Ertina i jenda, makana dalam rangka GBKP Njayo, maka kita pe lanai hanya sebagai penerima pengajaran, tapi juga kita pemberi pengajaran. Tapi syaratna kalak si banci ngajar, e me ula sempat ngajar si kurang ajar. Ue. Ula nangko, ia si pinangkona doni enda, bage misalna. Ola rubat imbangna si nteremna. Bage gelarna ngajar kurang ajar. Tapi adina kalak ngajar, kai si ajarkenna, dia memang hidup di dalam pengajarenna. Oke. Ola malas sekolah nakku ya, dekku ya, ninta misalna. Berarti kita mejingkat, enda ola cabut ia, kita ngajarisa, bage misalna. Berarti la sebagai pengajar. GBKP njayo ngingetken kita, gelahna kita pe menjadi pengajar. Ras si terakhir, ku ia me kerina kula e irakut, kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Kita permata ipersingeti bahwa kiniersadan itu sangat penting. Dah kam lit nge kalak erkelompok-kelompok permata, lit katakenna kami kelompok mejile, nina misalna. Kami setengah mejile, setengah mejin, nina, berarti kuja pe la seh, mejin ka pe la seh, mejile ka pe la seh. Lit ka je kelompok, ia kami enda tah guang maka nggeluh pe enda, nina, seh kal kami la rorat enda, mejin ka, la ka merupa, nembeh kate kalak enden kami kerina. Jadi terbagi atas telu kelompok. Adi merga-merga, lit ka kelompok Tarigan, lit kelompok Sembiring, Perangin-angin, Karo-karo, Ginting, lit kelompok-kelompok nai. Katakenna ia hebat kerina. Makana bicara PA ndai, si sandit-sanditen je, saling menyinggung i je. Bicara lit ka tukurna bajuna mbaru, tukurna ka terbarun ka. Tukurna bajuna erbunga-bunga, daramina ka sigalangen ka bungana sa bajuna ndai. Bage-bage misalna. E me bersaing gelarna. Tapi adina ersada ningen e, saling melengkapi bas kekurangan, bage pe kelebihan. Sekali nari kita GBKP enggo njayo pe-79 tahunken. Berarti sekaligus pe Permata harus semakin dewasa, semakin mandiri. Uga ikataken Permata mandiri i bas daya, daya enda dah kam kemampuan. Uga kita mengelola dirinta semakin mampu menjadi berkat bagi orang lain. Dah nulis nge orang tua, nyesal ia tubuh anakna, bage. Ya, anak enda encana galang enda, erban ate kumusui saja nge, bage misalna, berarti nandena enggo mulai menyesal e, pebelin-belin anakna. Nterem bage gundari, maka cek, lalah kita bas rumahta hanya sebagai kalak si la bermanfaat, bage misalna. Makana cek cubaken ya, apakah kita memang orang yang telah membahagiakan orang tua, membahagiakan teman-teman kita, dan kita juga bahagia. Ula keri kalak bahagia kita menderita. Ai bage pe lepak. Seharusna adina kemampuan i bas daya kemampuanta, e me uga kita semakin bermanfaat man orang lain. Jenari i bas bagian bidang dana, uga kataken kita mandiri secara dana. Mandiri secara dana memang lit denga sekolah, lit denga kita kuliah, lit kang kita si erdahin, lit kang ngendarami dahin. Tapi kemandirian secara dana, e me kemampuan untuk mengelola perduiten i bas dirinta, bage pe i bas organisasi permatanta. Uga ikataken kemandirian, berarti kita tidak mempergunakan duit, sen si lit i bas dirinta, bas organisasita, kita tidak menyalahgunakenca, tapi kita banci mempergunakenca alu bermanfaat. Bagem kemandirianta secara dana, janah lanai kita mindo-mindo adi enggo erdahin, termasuk sekolah. Lanai nebu-nebu. Enda anak sekolah pelik bage, ntah biaya internet makna ka, biaya Google, biaya YouTube. Je ngelalap e bage misalna. Ence pindona man nandena sen. Ntah nukur buku nina kepeken, nukur coklat nge man rondongna misalna. E kakken anak durhaka ning bage kakken. Bage misalna ya, encena kemampuan mengelola misalna dana ningen e, berarti kita juga mampu mencari dana untuk menunjang secara keorganisasian bage pe pribadinta. Uga kita berusaha, adi lanai kita sekolah ya, enggo kita erdahin. Uga kita banci mengelola dan menyimpan perduitenta. Ras pe secara keorganisasian ndai, uga kita banci erbahanca melala kas permatanta. Tentuna, adi ikataken la kita bergantung man kalak, uga kita, misalna, erbahan acara kah, erbahan bajar kah, erbahan hal-hal si unik, si banci idayaken, bage misalna. Janah bidang teologi. Adina ikataken kita mandiri secara teologi, berarti iman kita kuat hanya kepada Kristus. Lanai menugat erombang-ambingken ya, ape ka nadingken agama, ape ka nadingken kepercayaan, nadingken Yesus. E salah. Janah pe, adina ikataken mandiri secara teologi, berarti pengenalenta terhadap Tuhan itu sudah jelas. Kai ciri-ciri kalak si enggo memang mandiri secara teologi? Maka ipahamina siapa itu Yesus, apa itu keselamatan, apa itu jahat dan benar. Makana ietehna bahwa kebenaran e si ilakokenna bas kegeluhenna, sebab ietehna Yesus melarang untuk melakukan kejahatan. Alu bage, i bas GBKP, njayo temata ndai, njayo reh gegehna, reh gegehna kita makeken dirinta guna kiniulin bas tengah-tengah kegeluhenta. Ertoto kita. Kataken kami bujur bandu Tuhan, enggo aloken kami katandu, ipersingetindu kami i bas GBKP njayo. Maka kami pe anak-anak Permata harus semakin dewasa, baik i bas daya, dana, bage pe i bas teologi. Uga kami mampu njadiken diri kami enda erguna bermanfaat man orang tua kami, man jelma si nterem, termasuk man GBKP enda pe. Tuhan, pengasupndu kami makeken pedahndu, gelahna nggeluh kami bagi si ngena atendu. Sebab reh kami ertoto erkiteken Yesus Tuhan kami. Amin. Jadi, sope langa kita masuk ke sura sapata, rende kita lebe Terima Kasih Yesus. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku, buat anugerah yang Kau beri setiap hari. Tuhan ajarkan syukur bagi-Mu. Terima kasih Yesusku, buat anugerah yang Kau beri setiap hari ini. Tuhan ajarkan syukur bagi-Mu. Kita berhaturan doa. Bapa, kami bersyukur Tuhan, terima kasih buat hari ini. Terima kasih buat PA kami sudah berjalan dengan baik dari awal pertengahan hingga akhirnya. Bapa yang baik, kami berdoa buat firman-Mu yang sudah hamba-Mu sampaikan melalui setiap kami anak-anak Tuhan. Tuhan berkati setiap firman bagi setiap kami. Tuhan ajari kami untuk menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Berkati pendeta kami yang sudah menyampaikan kebenaran isi hati-Mu. Tuhan urapi dengan urapan yang baru pelayanan hamba-Mu ini, Tuhan pakai semakin dahsyat luar biasa. Kami berdoa buat seluruh pertua diaken, Bapa yang baik, bahkan setiap anak-anak Tuhan yang melayani dalam gereja-Mu, Tuhan berkati, Tuhan memberikan semangat yang baru, Tuhan memberikan kekuatan yang baru bagi setiap mereka, agar apa yang mereka kerjakan semuanya untuk kemuliaan nama-Mu. Kami juga berdoa, Tuhan Yesus, buat jemaat-Mu, terkhusus buat GBKP Runggun Suka. Tuhan berkati seluruh jemaat-Mu, Tuhan Yesus, dalam perekonomian, bahkan kalau ada yang sakit, Tuhan sembuhkan. Kalau ada yang beban berat, Tuhan berikan kekuatan yang baru. Tuhan jangan sampai melepaskan tangan, agar anak-Mu ini tidak jauh daripada Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik, seluruh pengurus Permata, Tuhan berkati, bahkan teman-teman Permata juga Tuhan berkati. Tuhan berikan kekuatan yang baru, bahkan semangat yang baru dalam menghadapi di masa-masa pandemi ini, Tuhan Yesus, agar kami tidak terjatuh daripada tangan-Mu. Terima kasih Bapa yang baik, berkati pemerintahan kami, mulai dari pemerintahan pusat sampai pemerintahan daerah, terkhusus di pemerintahan daerah kami, Tuhan, Tuhan berkati. Biarlah kiranya Bapa yang baik, roh yang takut Tuhan, Tuhan taruhkan buat setiap mereka, agar setiap pelayanan, setiap tugas mereka, semua berjalan dengan baik. Terpuji nama-Mu di atas segala-galanya. Kami berdoa terkhusus buat teman-teman kami yang sakit, orang tua kami yang sakit, Tuhan sembuhkan. Kami minta kekuatan yang baru, kami minta semangat yang baru untuk teman-teman yang menjaga orang tua kami yang sakit, agar Tuhan memberikan kesembuhan buat orang tua kami. Terpuji nama Bapa yang baik. Kami serahkan segala kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Hanya dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Si enggo ngajari kita, lalu keteruhan Tuhan, kita ada keras-keras. O Bapa kami si di surga, gelarNdu diperbayahi, Ramin kinirajanNdu, seh kami peratenNdu bas doni enda bagi di surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak bapa kami. Ola min kami ibabai Kam bas percuban, tapi olahilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si lit kal dekahna. Amin.